Langma Kwtal ni laihbuma ni hafaro phaiwi jotono lamsogo tei ani khapang rohoro. Thangnai khipio chwng nailekha 184 bokhorok Hakhe Bubagra ni bisingo 145 remni Hakhe Bubagra Ratna eba Ratna Manikya ni jorani simi Bubagra rokni mungni paithago Manikya thepajagwi phaio kogrokno tui. Hakhe phaidi tini khe chwng nailaiano Bubagra Ratna Manikya ni jorao bo Tipra hao uanjwirok phaio. Bini jorao Bubagra bini bai thangbo kwbangma uanjwirokno tubuwi borokno tongphai hari mani tongo. Bo Tipra hani Bubagra wngma yakul drobono borok khorok tham Dr. Khoroksa mung bini Joy Narayan Sen tei khorokni khe paifal khlainai borokni mung khe Khandop Ghosh bai Pandit Raj borokno nok huk tongthai chathai ha rang riwi tei borokni bwsabwtwi kusung kusung bongsono suda palaina gosiwi tubukha hwnwi laihbuma bijabrokni bisingtwi sawi manhoro. Bini jorao no aswk bai paiya teibo Tipra hao twrwk kisa misa uanjwi bamonsa kayostho tei boidorok phai tongphaina chengo. Salsa guru Nobab Bubagra Ratna Manikya no swng phun Bwswk uanjwini ni nang. Hakhe Tipra Bubagra Nobab no mayung makchi rohorwi uanjwini kaichuku bosongni borokrokno naharkha phun. Borokni bisingo tongbaio gup malakar titi tanti mudok barui kumbokar kormokar tei napit rokno khobui 1000 uanjwini nukhung 4000 uanjwini sipai teibo kwbangma sinai khainai rok. Aboni swkang uanjwirok hafaifano tongthai manya eba rwjakya. Phiya Bubagra Ratna Manikya ni jorao no puila uanjwirok Tipra hao nok nukhung khawi tongna chengo. Hakhe babaisa uansugui naikhe jorarokni simi se ahai hwnkheba tabuba tei tamo sajaknai tongsi. Tei baisa uansukhe chini Hakhe Bubagra rok bwswk se kha klai kha kaham aboni bangui no chini dopharokni bwkhabo aswk no hamjakma kuplung kha kaham gwijata. Tini aswk no tonglaigra siwa no phainai salo haino hai kwtal swrungmung uansukmung bai malai laifio no kaitor jotono khakchang rwthung. Hambai.